Dadhora polling station under Rongphar arong Teron arong rong ar-e Deopani parong phli arat atum non puta kachingthur atomon japdamde pinlang ajok ningduk kachepaklang pon. Pini tarik 14 July ningkan 2024 arni 26 nong Duarbagori MAC constituency angkang Dadhora polling station under Rongphar arong Teron arong rong ar-e Deopani arong phli arat atum non puta atomon keme kejapjedet apot aputhak ningduk chepaklang pon. Lasonsi pirthe monit atum thekre nangji pulotangte rong rup kedam kevang avarsai mesen dovek nangji. Jongsi kedam kevang avarsai le ave pulotangte lo kachari punon katikuk thektan do khangjanglo. Lasonsi Dadhora polling station under parong phli arat atum non puta mesen kedam kevang atovar amatsi avelang. Sitame BJP sorkar ke mei meeting along ta kaiketa ningje ponver Karbi Anglong ke atok ano ta chingthur pik anlo pusitame non puta kachingthur abang atomon kejapdam atok ano abang ke thekpon longle. Lapusonsi kachingthur kethek longle pinlang pusi haladak arat atum tame chepaklang ponlo. Lapen havar arat atum pen ningje pon lasi kedamtang MP election ahut ke Duarbagori ke BJP ke kerem lo puta ningje pon thulo. Lapen lapuson bomlang pulotangte MLA, MAC ahut ta BJP kerem par-i prat lipo puta ningje pon rinti. Pen ke BJP sorkar aphan ke ning kachethe ave pinlo puta hadak arat atum pen lamthe chepaklang pon. To tangte ko-an ahok ma tangte angton pen itum birta lang pon ik sinang. News Desk Report, All India 24/7 News. Rong ke, oh, pu hatok an, Inglong, pune, Inglong klam pi arai lo, Deopani, pusi, esi than. Acha, acha, acha. Rong, rong. Tele tum, non itum thek kono lo kove si ekdom, thak uhap de. Ali tovar kadokave, mesen mane itum ana kove kevan hup hup de. Ali ko lamang ke, haladak along kabonai lamang ke, heloving alam lo. Dak la rong barim ajoine ke non puta bonai ne pinlang ke. Hapan ke ni. Itum pusi chingthu char pusi vang arat lo. Tena hapan ke nangli pulo heloving alam lo pute lapulo anta me nangli ahin pen tame mane, sorkar pen nang monai pulo puson ning kethe do ma. Mane ladak education EM lo dak, Duarbagori angkang kachelang do bang, recharge to bek nangli semarji piji pu lahei alam chak kachipi do. Anta nangtum ning kethe do ma, ning kethedun do ma. Ning kethe do pusi pi ke pidun bomlo he la recharge sar aphanta. Sita non anta nangselam lo de ke yo, ning kethe puta. Non bang ke mane nang ki-ik thulo mane ning kethe. Ning kethe ta ki-ik thu an lo yo. Mane va ning kethe si ningkan hini thom pahai dun mat. Lasi non anta tovar bonai ni ateng te ning kethe the pinlo. Te non la, MP election kedam lo MLA, MP election ta remdet lo, Duarbagori ke. Anke la non MLA ta me laso ateng kam, nangcheklem kle pute. Jongsi alangli ning angsam pen nangcheklem pulote labang ke hai vekpo. Alam abang ke seta klemkle pute lake ning theklong ta melo kerem iklo. Kerem. Matha ateng. Nong kedamtang ateng si pu nangmatha krang. Atok ano aphan chehoipo pu sese matha rong pute he. Na non ta BJP sorkar keklem pu ke theklongledetlo mati ya. Poriborton asorkar si pu non abang ke kecham kethi ahut ta vang vang ve. Tovar kopisi kenangji mata rat aphan kesung keboi chiningnedet tangdetlo. Lasi la non kedamji kevangji aphan abang chebor-i pute kehaiji aphan ke chiturok. Neli ahin pen kaningjeji abang.